Neko me nedavno pita vezano za Montal i Mancera parfeme u nekom komentaru, odnosno u komentaru ispod nekog videa. Ja ne mogu taj komentar više naći. Nema veze. Bilo je nešto u stilu koji mi je najbolji ili koji preporuča najbolje Montal ili Mancera parfem, ali da nije prejak. Nešto tako je bilo. I ja sam taj komentar imala u glavi neko vrijeme i kao pripremila se za recenziju, da malo pričam o njima i onda nisam mogla naći komentar, tako da, pa da ne propadne sada barem ta ideja, da rečem 2-3 riječi o njih par koje imam u kolekciji. Montal i Mancera, ne znam jel to znate, vjerujem da znate, pogotovo ako su parfemima, to vam je sve zapravo jedna kuća, u smislu Pierre Montal je vlasnik obe te kuće. On je parfumer koji stoji iza te dvije kuće. Sigurno ste naleteli na Montal ili na Mancera parfeme, isprobali, testirali. Znate da dolaze u specifičnim bočicama, rekla bi. I ovo su bočice, ja mislim, koje su za pranine, sad sam zaboravila 120 ili 150 ml i nikad nisu punjene do vrha. Ostane tu prostora dosta da bi mogla dihtati pumpica i zgodno je kad vam padne, znate da se neće razbiti kao staklena bočica. Čep, sad da li hlapi, ne znam, možda je, teško je to znati, ali najčešće ljudi zapravo važu ove bočice čisto da dobiju dojam otprilike koliko je parfema ostalo u bočici. A moram vam pokazati odmah usporedbu boce od 50 i 100 ml, znači imaš osjećaj da bi ovo od 50 mogla 3 puta stati u ovo od 100. A dobro, ne bi bilo ništa da je palo. Znači, toliko je mala i sitna, ono baš je baby. Oni također imaju bočice od 20 ml, ali one najčešće budu poklon u skupnju ako kupujete sa njihovog official sajta. Tako da ovo mi je stvarno smiješno. Uglavnom ovo su jedine dvije full size bočice njihovih Montal parfema kojeg imam. I imam jednu full size bočicu Vanille ekskluziv koji je zapravo meni najljepši Mancera. Doduše nisam isprobala sve Mancera mirise, kao što nisam isprobala sve Montal mirise. Vanille ekskluziv, znači odmah ću krenuti s njim zato što je, da, zapravo mi od sviju ovi koje ću vam pokazati u ovom videu najljepši. Ovan je spoj Hello Don't Be Shy od Kiliana i Good Girl Gone Bad od Kiliana. Otprilike tako. Znači, ono, slatkast, marshmallowi slatkast sa orange blossom, cvjetom naranče. Divan je, znači prekrasan je. Apsolutno je prekrasan i savršen, pogotovo za hladnije dane. Znači, ako volite slatke, sočne, onako cozy ispod svega toga, cvjetne mirise, puno onako lagano guste, ali ne ljepljivo slatke. Ovo je stvarno prekrasno, zato što je jako ugodan, baš je nekako je flafast, ukratko. Dok s druge strane parfemčina Sweet Oriental Dream, ovo je parfemčina. Ovo je baš sirupasto, ljepljivo, slatko, gurmanski, ali ne jestivo gurmanski. Ovo je zaista parfemčina, super je, ali morate voliti jake mirise da bi njega volili. Kad smo već kod slatkih i gurmanskih, Montal Chocolate Greedy je jestivo gurmanski miris, doslovno kada pravim kolače za Božić i ne znam kako mi kuhinja miriše, doslovno i na rastopljenu čokoladu i na šećer u prahu i na sve ostale sastojke, doslovno koje stavlja, ne znam, u keksiće i slično. Tako miriše otprilike nekako Chocolate Greedy. To mi se nikako ne sviđa zato što doslovno imam poriv nešto jest kad mirišem taj miris i ne želim tako ja mirisat. Soleil de Capri, ja ga zovem Elevated Light Blue. Slatkast, citrusan, svjež, rekla bi citrusan, ljetni parfem s karakterom. Nije neka trajnost za njega, iako je riječ o Montal parfemu, iskreno nije mi nešto posebno trajan, ali ajde, ok je. Dok Vanille ekskluziv i Sweet Oriental Dream traju stvarno dugo. Muk halat mi je također fenomenalan, doslovno ono plastična jagoda, iako ne, mislim, zapravo je tamo na granici da mi ne bude
onako previše plastičan i preumjetan. On je jako interesantan miris. Nema ga u full size bočici. Bila sam se tugo mislila da li da ga kupim ili ne. I onda sam se odlučila za Sweet Oriental Dream, ali Muhalat imam u dekantu. Stvarno je fora miris. Baš je onako jak, intenzivan, onako baš ono vrišti. Baš je onako ono pomalo annoying, ali je cool annoying. Ne znam, to ne mogu baš reći, to baš nemam potrebu reći za puno mirisa, ali on je baš onako, baš je fora miris, baza je, baš je onako svoj je ono. On je zauzeo prostor i on tu dominira i ti, ako se ne sviđa, idi čaj. Genijalan je. Ono zamišljam ga, ne znam, ja barbica bi mirisala, tako je on. Genijalan je miris. Ima od Mancere, odnosno više skoro pa i nema, Roses Greedy. Ne sviđa mi se. Malo mi baca na Chloe. Odnosno Chloe. Ne volim ga. Ne. Montal ima jednu divnu ružu, ne mogu se sjetiti sad točno kako se zove. Ima Roses Mask. Ne, nije Roses Mask. Možda i je Mask Rose, tako nešto. Ta je ruža prekrasna. Chocolate Greedy. Jardin ekskluziv od Mancere. Ovo je... Je li ovo bakara ruža? Ne, ovo je erba pura. Ne. Evo, ako ćete povoljniju verziju erba pure, Jardin ekskluziv od Mancere, ajme meni što sam napravila. Honey Oud od Montala također predivan. On je ide u kategoriju sa Sweet Oriental Dream, ali Honey Oud je jako gust, bogat miris meda. Oud nije toliko dominantan i ovo nije stajski oud, ovo je ono, tu je u pozadini, podiže kompoziciju, daje dobar balans između drvenog i slatkog, ljepljivo slatkog, ali ne dominira. Ovo je možda više na muževniju stranu tip mirisa, Honey Oud, ali definitivno i cure koje vole jače intenzivnije mirise, naravno da ga mogu iznijeti odličan miris, ali možda postati onako malo naporan nakon nekog vremena, isto kao i Sweet Oriental Dream. Oni imaju, da, Montal i Mancera imaju te baš neke parfeme koje baš nekako s vremenom ono, jednostavno znaju postati naporni. I imam još Sweet Vanilla, a on je onako girly, vanilja. Lagano začinska, svježa, ali ispod svega toga jako posjeća na vanilija šećer, odnosno baš na vaniliju za pravljanje kolača. Ok je, nije toliko jestiv kao Chocolate Greedy, ali ako volite vaniliju, znači doslovno slatkasto, girly, dječju, neuzbiljnu, fun, cozy vaniliju, sasvim dobar izbor. Vrijeme mi ističe. To su ukratko moji dojmovi za Montal i Mancera parfeme. Pišite mi svoje favorite u komentarima. Montal Arabian Stonka meni je oduševio, s obzirom koliki je hype bio za taj miris, nekako sam očekivala puno više, ali ništa od toga. I to je to. Pišite mi svoje favorite u komentarima i hvala vam na gledanju.